webinar kita pada hari ini uh, dianjurkan oleh SK Tiara Permai uh, dengan sokongan uh, Puan Guru Besar iaitu Puan Safia dan juga dibantu oleh Cikgu Fazila daripada SK Tiara Permai dan juga saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada guru-guru uh, yang daripada uh, sekolah Equipment School uh, mungkin kita ada daripada SK Sungai Duri, kita ada SESERI, kita ada uh, SMK Bukit Batu kita juga ada daripada uh, seberang taki. dan beberapa sekolah yang uh, turut settle lah saya mengucapkan ribuan terima kasih atas masa dan um, yang diberikan oleh anda. So tanpa membuang waktu lagi, saya menjemput uh, Dr Azma uh, yeah. uh, untuk beliau uh, berkongsi tentang bagaimana cikgu-cikgu uh, boleh uh, bersiap sedia untuk uh, nomination MIE expert yang yang sedang berlangsung ini. Yeah. So saya mempersilakan Dr. Azmah uh, untuk memulakan pembentangan beliau. Dipersilakan Dr. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, pertamanya saya mengucapkan ribuan terima kasihlah kepada Tiara Permai uh, kerana mengambil inisiatif untuk uh, menganjurkan a uh, webinar kita pada petang ini terutamanya puan uh, guru besar uh, kerana sudi ya memberi ruang laluan, laluan kepada uh, kita semua untuk berkongsi sedikit uh, maklumat tentang uh, uh, apa ni self nomination Microsoft Innovator uh, expert educator Innovative educator expert Right, ha, jadi pada petang ini kita akan tengok dari segi keperluan aa, untuk kita aa, buat self nomination pada tahun ini. Ya, aa, tahun ini sedikit berbeza daripada tahun-tahun yang sebelumnya. Aa, jadi itu sebabnya kita kita organise beberapa aa, series of seminar aa, untuk kita pastikan guru-guru yang berminat untuk aa, self nominate pada tahun ini untuk menjadi MIEE Uh, mendapat maklumat yang uh, betul eh uh, jadi kita kita harap akan lagi ramailah guru-guru uh, uh, yang boleh yang boleh uh, masuk ataupun yang boleh self nominate dan menjadi MIEE pada pada kohort 2021 2022 Okay, alright let me share my sc uh, screen dulu Uh, kita, uh, apa nama ni, uh, mudahnya kalau kata ada soalan sama ada you write it dalam dekat uh, bahagian chat ataupun boleh saja on your microphone untuk uh, berinteraksi. Ya? Jangan tunggu sampai akhir lah kalau tunggu sampai akhir takutnya uh, soalan dah terlupa. <laughs> Okey. <laughs> yeah, Alright. Betul. Siapa ah, so, yang ada soalan tu saya akan highlightkan kepada ah, just uh, tuan. Just type in kalau tak nak cakap kan, malu ke apa ke ataupun kalau kalau boleh nak cakap just uh, on your computer lah ataupun angkat tangan ke uh, alert Cik Zul kata ada soalan ada sebagainya eh. Jadi memudahkan uh, memudahkan kita untuk ini. Alright, uh, sebelum kita ke mana-mana, pertamanya untuk kita jadi MIEE pertamanya kena jadi MIEE dululah. Jadi saya nak tengok shows of hand angkat tangan eh. Siapa tak dalam grup kita pada petang ini yang belum lagi menjadi MIE. Yang yang tak yang apa ni education Microsoft Education Center ni pun tak pernah masuk lagi. <laughs> Ada tak? Ada tak di antara kita yang belum lagi menjadi MIE? Kalau kalau incubator school saya rasa semua dah jadi lah kot. Kan? Unless you baru masuk ke sekolah incubator school ni pada tahun ini dan uh, ini pertama kali. Tak ada eh, semua, semua dah ada MIE ataupun certified MIE Alright, okay dan itu bermakna uh, uh, that is the first step Kalau tak ada itu maknanya tak boleh nak teruskan MIE Kena buat MIE itu dulu uh, Yang keduanya saya nak high, uh, highlightkan kepada Microsoft Education Center ni Education.microsoft.com Alright, sebabnya salah satu daripada syaratnya nanti ialah uh, Aktiviti anda di dalam portal ni. Sama ada you have been active in this portal ataupun tidak. Uh, because uh, nanti di dalam borang tu yang juga akan tengok eh uh, uh, sama ada uh, apa nama ni how much courses uh, how many courses yang you dah ambil dan sebagainya dan you kena submit dia punya transcript. So it is very important uh, untuk kita uh, telah buatlah beberapa kursus kan. Uh, janganlah satu je lah. <laughs> Sejak kita register kita tak buat buat langsung. Uh, buatlah dua tiga. You know especially kursus-kursus yang berkaitan dengan uh, maybe your subject matter area ke atau atau kursus-kursus yang you berminat ke. Jadi nampaklah uh, yang you are active uh, at MEC. Because portal ni memang portal yang baik. Eh? Ya? Portal yang bagus untuk kita sebagai seorang pendidik. Uh, jadi salah satu reason kenapa kita encourage cikgu-cikgu semua aktif di dalam portal ini Because this is what professional development is all about Untuk kita sentiasa berada di dalam keadaan yang yang uh, terkini You need to actually continue continuously seek uh, knowledge Alright, uh, jadi kita sebagai guru kena uh, show the way lah eh Kalau kita nak suruh student kita nanti jadi uh, independent learners Kita dululah kena buat Kan, uh, baru kita tahu apa benda yang kita nak cakap kan uh, Jadi first thing, uh, kalau belum mendaftar di MEC Uh, URL-nya education.microsoft.com Alright Kalau you are a first time I assume ada yang baru lah dekat sini eh Senang eh Kalau you are a first time user of MEC, Nanti bila you masuk dekat situ You click the sign in Then you akan uh, dapat this paparan uh, Tapi yang tak, nama tu tak adalah kan uh, Jadi kalau you first time Maknanya you kena create ni Create one ni dulu Dan daftar diri daftar diri di dalam portal ini dan selalu kita sarankan pendaftaran ini seelok-eloknya kita guna email persendirian your personal email bukan your school email uh, ataupun organisational email sebabnya kalau kata berpindah sekolah ke apa ke uh, nanti susah. Alright so kalau personal email ni kita akan guna email ni sampai bila-bila kan? Uh, you create your Gmail probably 10 years ago masih lagi guna email yang sama ataupun your Hotmail ke your Outlook ke dan sebagainya. Right, so it's much easier for us to maintain the account if you use your own personal email. Alright, so that is the first step that you need to do uh, sebelum kita pergi ke mana, mana. If you have already, if you already have an account dekat MEC, then tak ada masalah. Alright, cuma sekarang ni you have to see whether uh, are you active or not. Alright, kalau tak mungkin between now and July 15 buatlah dua tiga courses uh, to update your uh, transcript to update your activity in the MEC. Okay, so because those are things yang, yang akan dilihat, eh, akan dilihat dari segi pemarkahan dan sebagainya. Okay, alright, so that's the first thing. Okay, now we are ready to go to the self-nomination process. Macam saya kata tadi, self-nomination tahun ini sang, uh, adalah berbeza daripada yang sebelum-sebelumnya. Alright, nanti the first thing that you need to do ialah pergi ke sini. Mana dia? Ah, ha, pergi dekat sini ni, ini eh, dia punya ni eh. Mana dia punya tu? Oh, nanti saya bagi dia punya URL. Uh, you download dulu ni, ni Word document ni. Alright, MIE nomination question 2021 2022 ni, ada dia punya URL, you download that uh, and buat dulu di dalam Word document ini, dah siap dah dah siap dan dah bersedia baru you uh, baru you onkan uh, the nomination form lebih mudah buat begitu daripada terus-terus masuk nomination form right eh uh, selolonya -elok kalau nak senanglah buat satu kali sekali duduk je buat habis right Nah, jadi prepare dulu sebelum you masuk ke dalam nomination portal Okay? ah uh, saya tengok Okey. Kalau pergi dekat MEC itu sendiri pun ada di dalam MEC, ini di dalam MEC you, take, you cari dekat uh, apa nama ni Pro, Microsoft program dan cari dekat Microsoft Innovative Pro, uh, Educator program. Alright, dekat sini ah uh, dekat ni kan ada URL aka.msmaiquestionsfy22. Okey, download yang ini dulu. Ah uh, bila you klik yang ini ni, dia akan dapat you akan dapat di nomination form yang saya tunjuk tadi tu dia dalam bentuk word document. Ya eh sorry. You akan dapat the word document yang saya tunjuk tadi tu. Alright so it is much easier. Uh, disarankan uh, untuk download ini jawab dulu di dalam Microsoft Word ni, kemudian bila bila dah uh, rasa-rasanya uh, bersedia baru masuk ke dalam portal ni pula aka.msn nomination ni ataupun dia punya event uh, event core punya portal tu uh, dan baru uh, buat di situ. Uh, saya rasa proses tu memudahkan anda uh, uh, apa nama ni untuk nak nak submit. Sebabnya kalau masuk terus dan you jawab satu-satu lepas tu you save dan kadang-kadang lupa nak save kena buat pula lagi sekali. <laughs> Alright, dan uh, uh, sistem ni is a little bit unstable. Jadi kita takut nanti you dah lah letak semua, tiba-tiba hilang. Okay so might as well buat dulu di dalam the word document. Kemudian uh, uh, sebelum Julai 8 atau uh, ataupun janganlah lama-lama sangat kan lambat lama sangat kan, lama sangat kan? Uh, mid of uh, june ke uh, masuk ke dalam portal and uh, key in all your answers uh, sekali duduk tu you key in all your answers and then uh, you submit all right so i think that this is strategi yang yang memudahkan uh, the whole process Okay uh, so inilah uh, apa nama the word document yang akan dapat yang yang cikgu-cikgu yang semua akan dapat bila download daripada uh, uh, url tadi tu alright So dekat sini dia akan bagi tahu your definition apa semua ni cik bacalah eh. Alright and then dia kata it's perfectly okay to work with another colleague as you prepare your nomination. Okay this is a very important thing. Dia kata bukan cheating. Cuma nak memudahkan kita memahami soalan ke dan sebagainya. Jadi kita boleh bekerjasama dengan orang lain. that is the reason why we do this seminar. Alright. Sambil saya explain ni you can actually take down things yang you perlu buat. Uh, dan nanti bila you nak isi senang. Right, uh, jadi kalau katakan nanti uh, uh, dalam proses penyediaan uh, dokumentasi untuk uh, MIE ini bermasalah, then you can actually uh, call on any one of us ataupun mana-mana MIE yang sebelum ni uh, dah menjadi MIE 2-3 tahun boleh refer dan boleh tanya kepada dia orang bagaimana ataupun apa apa persoalan ataupun apa masalah yang cikgu hadapi. Right, so. It can be a collaborative work Kalau macam dalam sekolah The whole school Macam terapromai Permai ke Macam Sungai Duri ke You can work together The reason why Because uh, Yang akan Yang akan uh, The portion yang cikgu-cikgu Kena buat sendiri tu Is only part 3 Part 3 tu adalah Your own teaching and learning process Yang itu you tak boleh nak Sama dengan orang lain lah Tapi part 1 and part 2 tu Is menjawab soalan yang generic Jadi bolehlah berjawab jawab bersama Okay Alright so that is one eh Three phases of the nomination. Tiga peringkat. Bukanlah tiga peringkat ni susah sangat pun. Right? Cuma uh, dia mengambil sedikit masa lah because it is more uh, more detail daripada tahun-tahun yang sebelumnya. Alright tahun-tahun sebelumnya nomination uh, the the form is very simple. Lepas tu kita kita cuma upload the uh, our uh, hack lesson plan melalui our Sway. Itu aja requirementnya. Tapi tahun ini ah uh, uh, kata Sonyanya dia nak memastikan bahawa kalau cikgu kata cikgu guna PowerPoint tu betul-betul guna PowerPoint at what level. Sebab PowerPoint tu dia luas. Uh, kalau kata setakat guna PowerPoint untuk letak gambar dan buat presentation tu pun PowerPoint juga tetapi penggunaannya dari segi uh, levelnya adalah level yang yang rendah. Tapi kalau kata cikgu suruh student gunakan PowerPoint untuk buat katalah uh, 3D animation ke ataupun you know satu persembahan yang memasukkan all the different kinds of media yang PowerPoint boleh boleh terima then that is a use of PowerPoint at a higher level. Ah uh, itu yang dia nak tengok yang sebenarnya. Alright so uh, uh, penggunaan uh, teknologi Microsoft Betul-betul uh, menyokong ataupun membantu pembelajaran anak-anak uh, That is the thing yang you kena serlahkan Di dalam you punya lesson plan Di dalam you punya uh, artefacts nanti Evidence-evidence uh, yang you akan persembahkan nanti That's what we need to highlight Alright, yes we are using technology But is the use of technology actually impact the learning ataupun tidak Alright, kadang-kadang kita menggunakan teknologi Hanya kalau SMA art model tu Hanya substitution level sahaja Right. Ya, yeah, you menggunakan uh, Microsoft Word tapi setakat menggunakan Microsoft Word Di peringkat substitution Maknanya dulu kita guna kertas dengan pen sekarang ni kita suruh dia type Tapi dari segi pembelajaran, proses pembelajaran itu tidak ada perubahan uh, Jadi that is using technology at the lowest level uh, Itu benda-benda macam tu yang nak kita kena highlight Supaya uh, memastikan yang penggunaan teknologi adalah uh, uh, bertujuan untuk menyokong proses pembelajaran not use technology for the sake of using technology itu penting All right and that's what that's what the, that, those are the things yang kita nak yang kita nak lihat ya yeah? yang Microsoft nak lihat lah because they claim that their technology can help jadi kita kena kena ada buktilah yang teknologi itu membantu dalam pembelajaran All right okay so that is uh, uh, the three phases okay kita kita tengok uh, uh, setiap phase ya yeah? Phase pertama ni adalah lebih kepada uh, Tentang diri sendiri Saya bersoalkan sikit Alright, it's about you Alright, so this I think Tak ada masalah untuk, untuk cikgu Tapi we just go through uh, um, Apa nama ni, just to make sure everybody know uh, What is required lah ya eh. So maknanya face uh, yang pertama ini ataupun uh, fasa yang pertama ini adalah maklumat tentang uh, tentang cikgu sendiri. Nama, your personal email, sekolah punya email, address dan sebagainya dan title dalam sekolah. Lepas tu apa cikgu punya peranan di sekolah? Adakah setakat cikgu uh, mengajar cikgu sahaja ataupun ada peranan-peranan yang lain contohnya. Macam ni kan directly responsible for teaching itu definitely lah kan at at and also responsible for teaching stem ataupun involved in curriculum development jadi semua ni. Jadi tengok yang mana bersesuaian, cikgu tik lah, Eh, ha boleh tick dekat sini yang mana yang bersesuaian. Okey, adakah kerja hakiki kita memang mengajar selain daripada kerja hakiki tu apa lagi peranan kita di sekolah? Alright. Uh, ni education ni bukan kita lah kan yang di, ni semua tak adalah tapi yang involved dalam dalam teaching eh. Okay. Is your school a showcase school, incubator school or neither? Uh, kalau di dalam grup ni saya rasa kebanyakannya incubator school. Jadi nanti tick lah incubator school ni. Kan kalau tak ada maknanya kalau bukan showcase school, bukan incubator school, tick neither. Maknanya kalau neither ni nanti dia akan terus pergi ke, uh, ke soalan yang seterusnya. Tapi kalau showcase school, dia akan ada soalan khas untuk showcase school. Ha, kita dalam ni kita rasanya tak ada kot yang lagi yang showcase school kan ha, Apa nama ni Kalau dalam incubator juga ada soalan-soalan yang khas untuk incubator school Okay ha, So pastikan ha, ni Jadi kalau katakan soalan tentang incubator school atau tentang showcase school ni Kalau ada ke showcase school kita dalam ni Tak ada kot Right. Tentang incubator school ni katalah ada soalan-soalan yang kita tak boleh nak jawab sebab kita pun tak tahu mungkin boleh tanya dengan guru besar ataupun jawatan kuasa yang mengendalikan incubator apa, apa nama ni permohonan incubator school kat sekolah kita. Right. Kita ada macam kami yang empat sekolah yang di bawah kami memang kita dah No, kita dah set up jawatan kuasa yang akan mengendalikan Selain daripada guru besar ataupun pengetu pengetua Dia dibantu oleh ada jawatan kuasanya Jadi kalau kata kita cikgu biasa Cikgu yang kita tak involve dalam jawatan kuasa Tetapi soalan ni tentang incubator school Jadi boleh rujuk kepada orang-orang yang, bertangg yang, bertangg yang bertanggungjawab <coughs> Okey, Selain daripada guru besar ataupun pengetualah eh. okay. Kalau tak ada then you enter your name of the organisation Kemudian soalan tentang Uh, tahap uh, umum uh, uh, pelajar yang kita ajar. Okey, sama ada kita mengajar sekolah rendah, tadika dan sebagainya tu, uh, pilihlah yang mana satu yang sesuai uh, yang cikgu ajar. Kalau kata you ajar uh, menengah rendah dan menengah atas, ni ada dua lah kot kan. Menengah rendah antara 12 hingga 14, menengah atas hingga 15 hingga 18. Jadi boleh tick dua dan apa uh, mata pelajaran yang kita ajar. Ini pun atik uh, mana-mana mata pelajaran yang kita ajar. Kalau sekolah rendah mungkin lebih daripada satu. Uh, kalau sekolah menengah mungkin satu dua aja. Right? Atik uh, yang mana bersesuaian. Kalau tak ada dekat sini, ketik uh, others dan tambah, eh? Okay, ini soalan yang penting. Do your students have internet access at school? Uh, kalau ada adalah kan. Kalau tak ada, uh, tak ada ataupun ah uh, Ah, uh, ni tak ada, tak ada. Yang NA ni tak adalah sebab kita semua cikgu kat sini. Alright. So yes or no? Uh, yeah? Kalau yes, most of us yes lah kot walaupun tidak powerful. Tapi yes, they have internet access. Alright. Do your students or learners have access to internet at home? Uh, ini soalan lagi satu. Alright. Ada ke tak ada? Anak-anak uh, kita ada ada access to the internet kat rumah dia orang ataupun tidak. Alright. Ah, uh, so Then what technology do your students uh, learners primarily use uh, for learning? Right? Uh, jadi device yang anak-anak kita guna untuk untuk belajar, mobile phone, laptop dan sebagainya. Uh, ini cikgu juga cikgu uh, tentu tahulah kan? Uh, sama ada dia menggunakan telefon ataupun dan uh, di bawah ni dia tulis tu shared device. Uh, saya rasa ramai uh, student kita menggunakan yang ini. Satu device kat rumah di dikongsi oleh beberapa orang, adik-beradiknya. Right, so you can actually tulis itu shared device. Right, kalau tak ada, jawab tak ada. Okay, ini pun penting. Alright, terutamanya uh, Twitter, uh, uh, Facebook, and LinkedIn. Kalau tak ada, kena create. Alright, nah kena wujudkan. Yang lain tu kalau ada bubuh, kalau tak ada, uh, kalau boleh create, create lah sebanyak mana uh, social media yang ada. Kalau tak ada, uh, paling kurang pun kena ada Twitter, Facebook, dan LinkedIn. Alright, yang lain tu kalau tak ada kalau tak nak create tak apa. Alright, uh, tapi yang tiga tu uh, kalau tak ada lagi kita create. Saya rasa Facebook ni semua semua orang ada. Alright, a uh, LinkedIn ni mungkin tak ramai yang ada. Ha right. yang ini profesional ni you boleh create a free a free account dan create satu. Alright, sama juga dengan Twitter. Right because a uh, banyak kan aktiviti uh, dalam uh, Microsoft punya community ni banyak guna Twitter. Right, a uh, LinkedIn ni untuk kita punya Uh, professional development dan Facebook ni is something yang everybody is using lah Alright uh, kalau ada followers dalam tutor letaklah nombornya. Okay uh, Sama juga and then Tools yang kita guna Alright apa tools yang kita guna uh, untuk kita mengajar regularly ni maknanya yang selalu kita guna uh, Kalau guna dalam sebulan sekali tu tak regular tu eh Kalau regular tu maknanya paling kurang pun Tiga kali seminggu Alright uh, so App, uh, Google Apps, Chromebook, iPad, Macbook dan sebagainya uh, Tik yang mana kita guna Alright uh, Then tools or devices your organisation use Yang tadi ni You guna Alright Tak semestinya you guna organisation you ada Alright Kadang-kadang kita guna personal thing kan uh, Macam kita ada Kat rumah kita ada tiga komputer Semuanya berbeza-beza brand Contohnya lah kan uh, Tapi kat sekolah ada satu je Alright so uh, the difference between this this is your personal and this is your organization. Jadi kalau apa uh, device atau tools yang ada di sekolah yang boleh digunakan oleh guru dan juga pelajar. Alright? Then a uh, tengok tahun tahun sebelum ni tak ada saya rasa soalan ni. What are uh, with what other edtech communities are you connected? Uh, sebab apa? Sebab kita kata a uh, being a teacher in this 21st century you need to be involved in Uh, a lot of community for collaborative efforts Kan uh, Jadi antara yang banyak-banyak ni uh, uh, Community mana yang cikgu-cikgu Are involved Kat Malaysia ni ramai yang uh, Bansi ambassador Ramai yang web uh, Wakelet ambassador Ramai yang flipgrid ambassador Ramai yang minecraft ambassador uh, Those are good, good Good communities to be in Alright, ha, jadi kalau cikgu ada benda-benda macam tu, dia stick out kat mana satu yang ha, uh, cikgu menjadi ambassador. Kalau tak ada, tak adalah. Jangan tipu pula. <laughs> kan? Ha, eh, kalau tak ada, biarkan. Maknanya, you you know now that you know you need to be involved in uh, uh, worldwide community. For our own sake lah eh. For our own uh, uh, self-development. Alright? So, these are some of the communities yang uh, yang kita rasa uh, uh, kalau cikgu boleh get involved, uh, it's good to get involved in. Alright, so, sama lah kalau you are Google certified coach ke kalau you are, uh, apa nama ni uh, Google trainer ke whatever kan. Uh, ada Google certificate semua boleh masuk kat situ. Alright, and then yang next, next one is okey. Have you taken any coursework or on badges and trophies in Microsoft. Ini adalah portal Microsoft yang baru. Uh, microsoft learn ni ah uh, dengar ceritanya nanti education uh, um, education center pun MEC pun akan di migrate kan ke sini tak tahulah kata dengar ceritanya uh, tapi kalau kata cikgu pernah ada masuk dekat microsoft uh, learn.microsoft.com ni dan pernah buat kursus 1 2 dan you can say yes alright ada yang telah cuba eh ataupun katakan okay je because you want to have you want to put this yes you masuk hari ni you buat satu course and then yes lah Alright mana you just go in here. Alright saya pun baru buat satu je kat sini. <laughs> tak tak masuk lagi. Ah uh, tapi dalam MEC tu banyaklah kan. Uh, that means you uh, you need you need to know that there is also another portal yang uh, menjurus ke arah kita punya uh, professional development. Alright so you can try that out, yeah. If yes, uh, share your, your uh, profile. Profile kat MEC ni samalah macam profile kita dekat MEC. Yeah? Microsoft Learn dengan uh, dengan MEC tu dia dua-dua ada profile so make sure your profile is public. And then you share your profile dekat sini. Okay, so this is a section untuk your own personal information. We want to know ataupun Microsoft wants to know as much as possible about you. All right? Ah, yang ini tidak ada scoring tak ada markah macam bukan tak ada markah lah maknanya they won't score you ataupun it is not too much dependent on this one dia akan tengok uh, uh, as weightage mungkin later later ke kalau kata ada ini kan uh, boleh kita macam contohnya your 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 activity in MEC selalunya tahun-tahun uh, uh, yang sebelum ni kita gunakan untuk kalau kata kita ada kita pilih contohnya sebelum ni kita pilih guru-guru untuk kita hantar ke luar negara Alright kalau kata ada di, di satu ketika di mana guru ni uh, dari segi markah yang lainnya very close dan kita akan tengok MEC uh, whether you are active in MEC ataupun tidak. Alright ah uh, so benda, benda macam tu. So to be to be safe, uh, cover all your bases is to actually be active in, in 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 the things that are required. Because all of these things yang, di, yang dicadangkan ini adalah benda-benda yang mem memberi uh, impact kepada pembangunan diri kita sendiri sebagai seorang educator. Right, uh, so that is that is the reason. Okay, so that is the extent of phase one. Phase one again, it is mostly about you as an educator in the 21st century. <laughs> okay, sebabnya kalau uh, century century sebelum so ni tak ada benda ni, kan? Jadi in the 21st century ni we want to see whether you know you you do care about education as a whole, which means that you are active in education community outside of Malaysia. Right, you get involved. Ah, uh, because kita nak uh, sebelum kita boleh uh, bring our students to the rest of the world, we need to set the we need to set the pace first. Right, jadi kita yang dulu kena uh, be active uh, connection with uh, teachers dalam MEC, punya community dan sebagainya. So that later on, kalau kata you nak uh, students you present to another school in other parts of the world, you have the connect uh, you have the connection, you have the contact. Right, ah uh, so that is the reason for this. Yeah, any question on phase one? Ada soalan tak tentang phase 1 ni? Ada benda yang tak clear on phase 1? Alright, jadi macam saya kata tadi lah kalau you download this down, Microsoft Word punya dokumen ni, ah you just buat ni dulu nanti nak transfer ke the form tu mudah. Alright, you just transfer from one to the other. Kalau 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 you nak buat that way lah, eh. Alright, kalau tak ada we go on to the next section or the next phase okay this section phase 2 the intention is to see on your usage of the tools available Alright, and section ini akan diberi markah okay so if you uh, do not make the grade in this section kalau kata tak cukup tidak tidak melepasi uh, keperluan minimum untuk fasa 2 ini maka dia tidak akan pergi ke fasa ketiga. Maknanya whoever and then you akan dapat uh, apa nama ni uh, email mengatakan you gagal, alright dan uh, fasa ketiga itu tidak akan ditengok lagi lah, alright. Untuk nak submission ni you kena submit all three. Ah, uh, bukan bukan tunggu uh, keputusan fasa 2 baru baru buat fasa 3 tak you submit all three cumanya bila fasa 2 ini tak uh, tak tak mencukupi uh, Sistem akan just shut down, maknanya dia tidak akan forward yang fasa tiga you punya tu kepada the evaluator. Alright, that that is the thing. Hari tu saya ingatkan, kena tunggu result fasa dua baru kita continue fasa tiga tak? You actually submit semua serentak, All right? Itu sebabnya dekat sini dia kata, kalau you submit before July 8 dan you dapat email mengatakan you gagal, you boleh resubmit. Alright, sebab antara Julai 8 dengan Julai 15 ada lagi seminggu untuk you untuk you resubmit. Alright, supaya you uh, buat sesuatu untuk you menaikkan markah you untuk fasa fasa 2 ni. Okay, ah, uh, so that that is a very important point for you to fo uh, to, to to take note. Alright, so that means uh, fasa 2 is quite important because whether you are uh, whether your answers to fasa 3 got uh, check or got evaluated or got read depends on your performance in fasa 1. Okay, ha, nanti penat-penat buat fasa 3, lepas tu fasa 1 gagal, gagal, tapi you ah uh, you hantar selepas Julai 8, dah tak boleh nak resubmit, ha, ah, rugilah. Kan, ha, jadi make sure uh, you pay attention to fasa 1, answer it ni, kalau katakan you rasa-rasa tak berapa nak lepas, then do something about it. Alright, again, fasa 1 is all about you using the microsoft tools okay so you have between now and july 8 for you to kalau tools tu tak pernah you guna you try and use dalam you mengajar the next few weeks ni so that you can actually say you are using this particular tools Alright, jadi kena ada strategi sikit sini lah. Eh, okay. Alright, so number number uh, nak, soalan number satu, uh, ini is related to MEC. Ah, uh, tu yang saya kata tadi. How many courses, learning path or training on MEC have you completed? Ah, uh, ini yang saya katakan. Ah. Uh, kosong ke, dua ke, enam ke dan sebagainya. This is one area you can actually boost your marks. Alright, kalau kata baru ada 3 4, cubalah dapatkan 10 ke, 11 ke kan? Ah dia maknanya 26 someone the highest points will be given if you are doing we have done 26 courses or more. Alright, those those teachers who have been with us for the, since 2015, some of them have already 100 courses. Kan? Ah <laughs> jadi, ah uh, kalau kata you baru, that means this is one area that you can actually uh, focus on and uh get as much as you can. All right, so that these points can actually, you can get the maximum point, the point dekat sini that will probably will help you meet the minimum requirement. All right, so that's the first strategy. Okay, then how do you, how do we, how do they know that you have done that? Ah, ni yang you kena buat. You will have to uh, go to the profile, MEC punya profile. You have to submit your uh, transcript. Alright, you have to submit your transcript yang kita download daripada MEC you uh, you download from the mec lepas tu you letaklah dekat you punya OneDrive ke mana-mana yang you, you uh, uh, Dropbox ke tapi OneDrive lah better. Uh, you letak dekat OneDrive you you get the URL and then you will put it in the space provided. So that they can actually check uh, if you claim that you have 11 courses dalam transcript you kena ada 11 lah. Alright, hari ni Kang saya akan bagi redeem code. Mananya you, you can actually include this as tapi tak itu bukan dalam MEC. It's not counted. Alright? Uh, what what they want is the courses that you do within the MEC itself. Okay? I'm sure those of you who are in here tahu tentang the transcript dan sebagainya. So that is what you need to do. Alright? Jadi kalau katakan buat buat masa ini baru ada dua ke lima kos ke macam tu. Uh, mungkin antara sekarang hingga uh, Julai 8 sebelum kita submit, uh, uh, dapatkanlah mungkin dalam 15 kursus ke. Kursus kat dalam tu ada yang pendek-pendek. Buat yang pendek-pendek dulu. Alright, uh, dalam 15 kursus ke sebagainya bila dah dapat the, the, the 15 uh, courses uh, in your transcript, baru you download the transcript. Jangan download sekarang. You download sekarang lima je dapatnya. Kan? Uh, so that is, this is one place yang you boleh improve tremendously So that your marks can be Can be improved as well Alright Dan ke, lepas itu Is more on the tools ya Ini pun Again uh, Contohnya On Microsoft Teams Sekarang ni memang kita PDPR Mencuti sekolah lah sekarang ni kan Tapi bila memang kita menggunakan PDPR So those of you who are using Teams Then uh, I think tak ada masalah Alright How often do you use Teams in an instructional environment? Kalau memang you menggunakan Teams untuk mengajar, then you can say daily. Ah tinggi markah tu. Kan? Ah bila kita menggunakan dia daily. If you are using Teams as your uh, platform to teach. I hope you do. Alright? Use Microsoft Forms in an instructional environment. Kalau kita menggunakan Microsoft Teams, secara automatiknya bila kita buat quizzes, memang kita menggunakan Microsoft Form. Right? Ah, so itu pun mungkin boleh day, uh, kalau tak daily pun weekly. Paling kurang pun sekali satu minggu sekali dua kita letak kita bagi quizzes dan sebagainya kan. Ah, uh, jadi Microsoft Form and instructional environment. Alright? Ah, uh, jadi boleh tu eh. Use OneNote for your personal organization. Ada tak kita menggunakan OneNote untuk uh, menguruskan benda-benda personal. Right? Sebab OneNote ni dia ada, ada kalau dalam office Uh, 365 tu dia ada dua version satu uh, one note s one note right one note s one note tu kita boleh buat apa je kita nak plan uh, uh, apa ni kenduri kahwin anak kita pun boleh dalam tu kita nak plan kita punya vacation pun boleh dalam tu all can be done because one note is and uh, uh, a tools that can you, can be used to organize anything in your life right uh, are you using that ada tak anda menggunakan itu right? kalau tak ada, tak adalah. Kalau ada, then how often do you use it? On a weekly basis, on a monthly basis, dan sebagainya, right? Yang kedua is use one note and staff notebook for professional organization. Kalau kita menggunakan Teams, definitely kita menggunakan class notebook. Jadi itu adalah one note in a uh, ataupun staff notebook in the professional organization. Ataupun if you are using uh, Teams untuk you punya uh, uh, ERPA dan sebagainya, Uh, so yang itu boleh kita uh, sama ada daily ataupun weekly Right, professional organization, bukan bukan teaching lagi ya eh? uh, Ni dua ni teaching environment Yang ini personal, yang ini personal and professional organization Okay uh, Dia kena tengok soalan tu betul-betul tau uh, Sebabnya uh, ada yang untuk personal, ada yang untuk mengajar, ada yang untuk pengurusan Right, uh, so are we using those kind of things ya yeah? I use one note, class notebook with learners ha, Ini baru Baru class notebook Kalau maknanya kita menggunakan Teams uh, As our uh, teaching and learning platform for the PDPR Automatically it will be yes It will be mostly uh, Takkan weekly Daily selalunya Alright Sebab kita masukkan bahan-bahan di dalam Teams Untuk student kita refer dan sebagainya kan Okay Use flip grid with learners Ada tak kita menggunakan flip grid with learners Alright dengan Dengan student kita Alright, Sama ada kita for assessment purposes ke For presentation purposes ke dan sebagainya Ada tak kita menggunakan Minecraft Alright Mungkin bukan daily tetapi mungkin weekly ke Ataupun monthly basis Pernah guna dah Minecraft ni Alright, Walaupun tidak sekerap yang lain Tapi pernah guna Then you can uh, Ataupun katalah uh, tahun lepas kita guna dua kali je You boleh juga guna tapi rarely All Right once in a blue moon Alright Okay, share your teaching and learning knowledge with your colleagues Pernah tak buat LADAP? You organize LADAP, you ajar kawan-kawan Alright, -kawan. kalau pernah How often do you do that? Right, ah, samalah eh, daily, weekly dan sebagainya So, ini adalah soalan-soalan lebih kepada Lebih kepada uh, penggunaan tools secara Secara uh, general, ya eh? Secara general as far as uh, Microsoft Teams is concerned, eh sebab yang ni semuanya sepatutnya dilakukan melalui teams lah Alright Alright the next one adalah untuk STEM How often do you use the following STEM resources Okay di dalam MEC kalau kita tengok ada kursus-kursus yang about STEM uh, uh, Dan juga resources-resources di dalam uh, uh, Microsoft punya partners Ada juga yang menjurus kepada STEM Contohnya Maccode Kalau kita gunakan Maccode Maccode uh, Ataupun untuk coding punya purposes tu Then Pernah pernah tak kita guna Kalau pernah Again frekuensinya hari, -hari ke tiap-tiap minggu ke sebulan sekali ke those kind of things ya Hacking stamp Alright kalau tak tahu apa hacking stamp ni pergi kat MEC cari dia punya course tu Tengok apa dia dan tanya diri kita pernah buat tak benda ni ha, Kalau tak kalau pernah buat sekali je Boleh lagi masa kita kata yes tetapi sinilah rarely Kalau tak pernah langsung baru never Alright How often do you use features in the PowerPoint for teaching and learning. Okay. Dia tak kata dekat you how often do you use PowerPoint. Dia kata how often do you use the following features of PowerPoint for teaching and learning. Maknanya specific PowerPoint features yang dia nak tahu. Bukan just just guna PowerPoint saja. Alright? So yang pertama ialah live presentation. Dekat PowerPoint sekarang ada live presentation. Pernah tak kita guna? Kalau pernah yes. How much have you been using it Record slideshow Pernah tak kita record slideshow kita Alright again eh, uh, Saving powerpoint as a video Save as Maknanya kita export powerpoint kita Menjadikan video Contohnya kalau cikgu nak buat flip classroom The video part tu kita gunakan powerpoint Untuk kita uh, uh, banner You know and then kita uh, Instead of save as powerpoint kita save as Uh, video Ataupun kita export as video Alright Ada tak kita guna Kalau ada again The frequency ya Rehearse with coach Dekat dalam powerpoint ada Ada coach punya features Ada tak pernah kita guna benda tu Okay Subtitles when presenting This is uh, Some of the uh, In uh, Inklusif punya classroom menggunakan subtitle uh, bila kita present especially kalau kita sekarang ni pdpr kan kita banyak menggunakan voice uh, di dalam power classroom kalau kita menggunakan powerpoint ada tak kita onkan subtitle ni All right embedding forms uh, dalam tab uh, dalam uh, dalam powerpoint boleh uh, pandai ke kita ataupun pernah ke kita insert forms ke dalam PowerPoint. Alright? And then inking. Pernah tak kita guna inking? Ha, kalau you ada surface ke ataupun ada touch screen punya computer, definitely bolehlah yang ini, kan? Ha, kalau tak, tak ada, tak apa, just say never. Alright? So again this very important for us to understand yang ini dia nak melihat kita menggunakan features. Features this part of following features in PowerPoint. Right? Bukan PowerPoint in general. Kalau kita menggunakan PowerPoint secara kita gunakan secara biasa tu uh, tak berapa nak uh, contribute to this question, All right? So this this new features yang ada ni yang actually have a lot of impact in our teaching and learning process especially during this pandemic bila kita mengajar secara online, All right? Okay, now Microsoft Edge browser. Kita dah switch belum daripada Google ke Edge. <laughs> kalau belum switch, then I think you do not have anything to answer. Alright? Kalau all this while instead of using Microsoft uh, Google Chrome, you are using Microsoft Edge which is also in Chrome, kan? Ah uh, then these things will be, these things will be applicable. Ah uh, kalau you tak pernah menggunakan Microsoft micro Edge pun you tak download lagi, uh, awak salah lah, kan? Ah uh, jadi based on that, based on that, again this is something yang you can actually improve on for the next few weeks. Habis saja presentation saya ni nanti just download ah uh, Edge punya browser, install it on your computer for the next few weeks ni, ah uh, kalau kata ada ada peluang nak mengajar ke apa ni apa semuanya, ah uh, you gunakan Microsoft Edge instead of ah uh, the other browser. Alright? Jadi dari dalam Microsoft Edge tu ada tak You menggunakan Immersive Reader because Microsoft Edge is equipped with Immersive Reader. Anytime you pergi ke uh, any website, you on that uh, you you tengok website itu, ah uh, uh, Microsoft uh, the Immersive Reader punya function akan ada juga dekat situ. So membantu student kita, especially uh, uh, the special students, alright ah uh, uh, to cope with the with the uh, reading assignment contohnya atau benda-benda yang kita nak suruh dia buat uh, menggunakan internet. Right so these are tools that's available uh in Edge yang boleh membantu ataupun impact our students learning. Right bukan setakat guna Edge untuk kita buat search dan sebagainya tetapi Edge ada extra features that other browsers tak ada uh, then that extra features are features that can contribute to our to our students learning process. Right uh, if we have been using Edge uh religiously <laughs> Okay, ah uh, you should know that these are these are some of the things that's available. Alright, again, an area that you can improve on, uh, before you submit your uh, application. Okay, alright, then on Flipgrid, tadi kita dia tanya soalan, just sama ada guna tak guna? Kalau dekat atas tu, kalau kita kata guna banyak, alright, you use it every day or weekly, then this is the ah uh, orang kata the ah uh, follow up question. How many Flipgrid virtual trips have you joined in the past 6 months? Alright, so dia tak nak, uh, bukan setakat menggunakan Flipgrid Seperti yang kita gunakan sebelum ini uh, Contohnya, suruh student kita upload video So that kita boleh buat, uh, kata boleh buat evaluation On dia punya uh, ability to speak dan sebagainya Ah uh, itu okey dah guna itu that's one point tetapi dia nak juga tahu cause new feature or, ataupun new activities on flipgrid lately adalah the field trips there are field trips that are organized by flipgrid punya group you, yang your students and you can actually join right so pernah tak participate in the last 6 months uh, kalau kata pernah sekali okeylah tu Alright, I've uh, field trip ni bukanlah kita nak uh, pergi tiap-tiap hari, kan? Ah uh, paling it is usually in relation to the thing that we are teaching. Ah uh, katakan you are teaching, teaching about some uh, countries ke ataupun uh, some kind of uh, uh, topic ya and there is a field trip to contohnya uh, an aquarium ataupun a museum organized by fitbit dan you join. Contohnya. Alright, uh, so that this kind of thing lah, kan? Ah uh, tadi t -t tak ada lah expectationnya uh, everyday kan, so maybe in the past six months you have only done it once ataupun twice, that should be good enough already alright then uh, the next one is through immersive reader and learning tools, students can uh, apa benda tu, All right? yang ni kalau you dah pernah guna immersive reader dan learning tools, you tahulah ni, function ni kan, uh, kalau tak tahu, check out immersive reader and learning tools, then you can answer this question, alright so this is actually uh, Pertanyaan tentang immersive reader and learning tools, right? Boleh tak listen to uh, text being read, choose how content is presented dan sebagainya. Ini right? features of immersive readers and learning tools. Okay? Again, this something yang you can actually get full point lah tu, uh, if you go and take it out. Uh, sama juga dengan accessibility checker tools in PowerPoint, Word, Excel, uh, OneNote dan sebagainya. Soalan yang pertama yang kita kena tanya is tahu tak kita kita tahu ke tidak ada accessibility checkers? <laughs> dalam <laughs> dalam all these Microsoft punya tools. Uh, kalau tak tahu pergi cari dulu. Kat manalah letaknya accessibility checker ni supaya nanti kita boleh tengok. Alright dan uh, uh, you know kita boleh uh, kalau kata you, you, are going to go have an opportunity to, to teach between now and uh, July 8 then try and use this accessibility checker di dalam one of your classes one of your lessons ataupun uh, one of your activity. Alright, uh, so this is again uh, the intention of phase two is to check on your uh, proficiency as far as Microsoft tools is concerned. All right. Uh, because uh, uh, I think if you go into the MIE if your community, Sonia uh, sebut dia kata, dia tak nak lah you tulis dekat situ, I use PowerPoint. Right? they're not like you describe the uh, what features of PowerPoint are you using and how it contributes to the uh, learning process of your student impact kalau macam kita kata, okay I uh, use immersive reader and because immersive reader is there uh, my uh, students who are weak in English ha has actually improved a little bit because they can actually listen there is the dictionary for them to To check out their meaning and things like that Jadi membantu dalam pembelajaran anak-anak That is the use of technology yang sebenarnya Right, kita tak nak gunakan teknologi ini For the sake of using technology The technology that we choose to use Must help in the process Alright, as, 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 as a teacher itu yang kita nak Right, that is, that is the, also the intention of All of this soalan ni Alright dia nak tengok sama ada kalau kata kalau you kata you guna Microsoft Word, Microsoft PowerPoint, whatever tools Microsoft yang you guna, at what level are you using it? Alright, sama ada you masih lagi menggunakan PowerPoint uh, sebagai presentation tool sahaja, ataupun you are you actually using Microsoft PowerPoint to support the teaching activity that you are doing? Alright, ha, itu yang membezakan antara satu dengan yang lain. Okay, hybrid classroom, hybrid classroom ni memang kita buat. Uh, PDPR kita adalah hybrid classroom Dan uh, again If you have been using Teams Then this soalan-soalan ini memang Apply, uh, kalau tak pernah lagi Menggunakan Teams, again one way To uh, give yourself A little bit points, ialah The next few weeks ni Gunalah Teams dalam you punya pengajaran Alright So in a hybrid classroom, Teams is used. Ha, apa benda ni? Check mana ada sama sama apa? Kalau you dah tahu, uh, kalau you pernah menggunakan, so you you know what this is. Alright? Boleh dapatkan jawapan-jawapan ni. Okay, and then formative assessment. ini just definition kot. Formative assessment ni kat mana kita gunakan? Beginning of a lesson, during a lesson, or at the end of the lesson. Alright? When you create a quiz or a poll on Microsoft Forms, what questions do you have? Okay, Apakah uh, choices yang ada dalam Microsoft Form? Kalau dah pernah guna Microsoft Form, then I think you don't have any problem answering these questions lah. Kalau belum pernah guna, try and use it. Uh, look at the type of questions that you can put in, uh, you akan dapat juga jawapannya, All right? And when using OneNote, students can create their own practice math assessment with, betul ke tidak? This is again soalan-soalan mengenai tools. Yang uh, you gunakan. If you have used these tools, then I don't think you have any problem answering these questions. Kalau tak, belum lagi. Then you want, you probably want to check it out uh, before you jawab soalan ni Then probably want to ha uh, try and use it in in one of your activities uh, in the coming in the coming weeks. Alright, uh, supaya bila kita kata yes to adalah guilty sangat sebab kita tak ada guna lagi. <laughs> tak ada lagi guilty sangat. Maknanya gunalah sikit. Alright, gunalah sikit untuk dapatkan maklumatnya eh. Okay, what are types of teams available? Uh, again, uh, kalau you dah pernah menggunakan teams, you know what the answer to this question is. Okay, what is the correct order how to create breakout rooms? Ha, uh, jamu juga. All of these are related to specific features in Microsoft Teams. Okay. Alright, so that is part number two. Alright, again, part number two. Is a score uh, uh, part, which is you are given points, you are given marks Okay, based on what, uh, how you answer uh, First of all, answer honestly, kalau tak ada kata tak ada Tapi kita kata tadi, you can strategize You have between now and July 8 to do something about it Supaya at least you boleh kata, I use this rarely Bukan never, kalau never kosong terus lah kan uh, Tapi kalau you kata rarely, maknanya sekali dua dalam beberapa, beberapa ni uh, Then at least ada points Right, kadang-kadang ada -kadang satu point tu yang pentingnya untuk nak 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 pass atau fail tu. Kan? Ah, so do something about it, get to know about the tools, maybe uh, try out satu, alright? And then then you can claim ataupun you can say dekat dalam point-point macam ni kan, instead of daily weekly ni, monthly ke apa ke, then you can actually bubuh dekat sini. Ah, uh, this this will give you points as well. Alright, so this particular section you can also work with a friend. Boleh bekerjasama atau buat sama-sama dengan kawan lain. Alright. Ha, jadi boleh tolong-tolong sama-sama lah. Alright. Alright. Ah, uh, bahagian dua. Ada, ada soalan tak tentang bahagian dua? Do we have any question? Are we clear? Bahagian satu is about you. Bahagian kedua is about tools. Tools that have that you have been used dan tools yang di yang dipilih untuk ditanya di sini adalah tools yang uh, common yang biasa digunakan di dalam any kind of uh, uh, orang kata any kind of hybrid classroom right uh, dan tools yang biasa dia minta kita tengok dari segi lebih daripada penggunaan biasa macam PowerPoint tadilah kan uh, dia bukan nak tengok sama ada you guna PowerPoint ke tidak kalau you kalau tak soalannya have you been using PowerPoint memanglah daily contohnya kan tetapi dia nak tengok you use the advanced features of PowerPoint ataupun yang ini the most ataupun the latest features of powerpoint. Right? Ah so it's a little bit ah uh, orang kata ah uh, different ya. sama juga dengan Microsoft Edge dan sebagainya. Okay Any question about phase 2? So far tak ada lagi dekat. So tak ada. okay So maknanya kalau kata you uh, you get the minimum minimum requirement points untuk phase 2 baru your phase 3 Will be released to the evaluator Alright, kalau kata Phase 2 ni, you tak uh, Tidak memenuhi uh, Markah yang diperlukan, sampai takat Itu je lah, maknanya apa yang You buat dalam phase 3, tak akan Go forward dah ha, Jadi jadi penting untuk kita Tengok phase 2 ni, I, I Tak tahu dia punya minimum requirement berapa Markah, kita tak tahu, alright Tapi kita harap, uh, bila kita Submit tu, kita dapat the most lah kan uh, paling banyaklah yang yang boleh kita dapat supaya we be on the safe side. Alright uh, so that is the requirement. So maknanya phase 1 tu uh, tak ada markah tapi mostly about you. Alright uh, mungkin akan digunakan at later stage ke apa ke tapi phase 2 ni sangat penting because the emphasis is penggunaan tools in a real usage. Alright uh, itu yang itu yang uh, apa itu yang dia orang nak actually ya eh? itu yang dia orang nak tengok Alright, sebab mungkin karena dulu-dulunya dia tak fokus itu, mungkin ada orang kata menggunakan tools, tapi guna yes guna tools, tapi guna tools at a very lower, at a very low punya usage. Jadi actually tak mem tak mem tak mendatangkan apa-apa impact pun dari segi pembelajaran. Alright, ah so this time around, and this is something that is being done worldwide. Dulu kita kita dekat dekat, dekat Malaysia ni memang kita dah buat benda di lama dah sejak daripada 2005, 2015, 2017 memang our evaluation of the MIE is very stringent. Especially on phase 3 kan kalau you tengok phase 3, memang kita dah buat benda ni lama pun. All right? Tapi I rasa worldwide they have not done that. So this is the beginning uh, of this process. Okay, and kalau kita tengok community MIE 21, 20, uh, 2021 tu ramai yang mengeluh dah, <laughs> ramai yang dah nak give up. Tapi kalau dia tak biasa, All right? Nah, tapi pada kita, pada saya, most of our teachers yang pernah apply for MIEE dan berjaya menjadi MIEE last year atau year before that, I don't think you have any problem. Alright, nah, cuma part 2 ni je lah. Part 2 ni memang sebelum ni tak ada langsung. Alright? Okay, so part 3 the long question. First sekali, uh, I, nak, I nak highlight. Yang ini kan, dia soalan jawapan ini 500 characters tau, bukan 500 perkataan. <laughs> Jangan stres. Okey, 500 karakter ni 500 abjad. Ah uh, maksimum 2000. Maknanya 500 karakter ni dalam 4 ke 5 ayat je. Alright? Ah uh, kalau kita tengok dalam community kan, uh, Sonya apa ada dekat dalam tu, semua mengeluh dia kata nak tulis 500 perkataan ni macam esei lah pula kan. Ah uh, dia kata mana ada 500 500 karakter, bukan 500 perkata bukan 500 words. Alright. Ah so don't don't be stressful. So that's the first thing that I want to highlight to you. Which is good uh, yang dia minta untuk uh, uh, the description. Kita pun boleh explain. Okay, all this while kita tak explain, kita cuma bagi artefact saja tapi kita tak explain dari segi impact. This time around dia nak you explain kenapa dia buat begini. Ah uh, what is the impact as far as the 21st century learning design is concerned? Contoh. Alright? Ah uh, jadi that's the reason why the answer to extended sikit. Instead of just one one sentence, there are at least four five sentences to explain uh, what you are doing with it. Alright, ah uh, so that is the first thing that you need. And then that, satu lagi uh, juga telah di di apa orang kata telah di mention oleh Sonia di dalam uh, uh, that particular the community MIE itu ialah you boleh jawab di dalam bahasa ibunda kita jadi you boleh tulis dalam bahasa Malaysia. Alright, sebelum ni kita kita memang uh, require answers to be written in English. Uh, jadi banyak negara-negara cikgu-cikgu -negara, uh, daripada negara lain yang bukan bahasa Inggeris sebagai bahasa bahasa ibundanya semua komplain. Kan dia kata nak mula-mula dia tengok 500 perkataan dia kata nak nulis ratus perkataan tu dia Spanish ke dia Chinese ke apa ke? Memanglah dia kata ramai yang tak nak yang tak nak apply for MIE this year. But then bila tengok oh 500 karakter. Alright. Bolehlah kan, ha, tapi dia kata lima tiga empat ayat pun nak explain lah bahasa Inggeris susah juga ni kan? Padahal kita tahu apa yang kita buat, tapi kita buat dalam uh, our own language. Uh, so dia kata okay, you can answer in your uh, in your native language. Uh, so that means two points tu, dah, dah sangat memudahkan kita. Alright, dan saya rasa tidak ada excuse lagi lah kalau uh, tak nak apply, kan? Uh, uh, Descriptionnya four to five sentences. Kalau, kalau nak banyak boleh your maximum is 2000 characters. 2000 characters ni lebih kurang uh, setengah muka surat. Setengah muka surat lebih. Kurang. Dia satu muka surat uh, kalau uh, double spacing uh, 12 point roman tu satu muka surat dalam 3000 characters. Uh, saya dah check dah semua word count dan sebagainya. Alright. So, jadi kalau 2,000 characters ni dalam Satu uh, 1 per 3 muka surat lah. Kalau you nak jawab panjang. Kalau tak, the minimum is 4 to 5 sentences. Enough to explain what you are doing. Alright, Ah, so that is the thing, two things yang saya rasa membuatkan uh, manageable, manageable for you to actually apply for this MIE. Alright, sebelum ni saya pun risau, uh, 500 patah perkataan ni, uh, I have to sit down with you and help you write lah, kan. Ah, uh, dan kita ramai tu masalah lah jadinya, kan. Uh, tapi now, because of this, I think you can manage. Alright, Ah, uh, you can manage very easily. Okay. Alright, uh, soalan same. kita yang, ya. Yeah. Uh, soalan satu ni kan dia tanya yang uh, MIE expert 2021 kalau no kena jawab juga uh, tak if yes saja if yes saja bayu you, you describe you, uh, how you contribute to the MIE expert community and help in the growth of your colleagues okay remember bila kita apply SMIE uh, ni tahun lepas ke tahun ini ke Salah satu daripada soalan uh, di dalam uh, soalan yang kita kena jawab dalam kita punya sway tahun lepas kan dalam kita punya sway tu soalan yang terakhir tu dia tanya the next 12 months what are you going to do kan uh, most of us describe lah kita macam-macam kita, kita, kita katakan tapi kebanyakannya tak buat <laughs> kan uh, Okay because kita nampak kan MIE mana MIEE -E mana yang aktif MIEE -E mana yang senyap right ah ha, jadi tak bila you kata yes last year you are an MBE then kalau kata yes you kena jawablah what have you done for the last 12 months apa you pernah buat pernah pernah apa ni pernah conduct ah uh, webinar ke you know uh, uh, in your school uh, uh, antara cikgu-cikgu uh, di sekolah masing-masing ke ataupun pernah jadi uh, speaker webinar di uh, digital classroom ke you know uh, pernah dijemput oleh sekolah lain untuk bagi webinar ke what have you done alright ah ha, itu untuk MIEE Kohot -E, Sebelumnya Kohot 20, 21 Yang ini Kohot 21, 22 Alright So that is Again in 500 characters Ataupun in 2000 If you have done a lot Then 2000 characters ni Sikit saja Untuk you nak describe Alright Kalau tak buat apa 500 ni kan Sikit, sikit. <laughs> Kan tak ada benda nak describe kan Alright So That is uh, if you are an MIE Kalau you are not MIE then you, Bila you answer no tu nanti tak adalah ruang yang akan keluar Sebab dekat dalam uh, borang yang sebenar Dalam portal tu nanti, portal untuk dia jawab, you jawab tu uh, Dia akan adalah ruang <coughs> Sama ada ruang tu keluar bergantung kepada jawapan you dekat sini Kalau yes, ada ruang akan keluar for you to describe Kalau no, then you can, you continue to the next question Okay, okay dalam Ya okay, okay. okay. Ya yeah. Yeah? Oh, dalam, uh. okay, uh, dalam uh, Microsoft Word ni dia tak ada macam tu kan? Sebab dia, dia nak tunjuk all the question that is available. Okay, uh, so don't worry if you are not, then, uh, then it's not a problem. But if you are, please let us uh, let them know uh, what your contribution has been, apa yang you telah buat. Alright? Okay. Now soalan yang kedua. Describe how you leverage Microsoft tools to increase accessibility. Okay, again ini keywordnya dekat sini. Increase accessibility for all learners in your class. Alright, maksudnya apa tu increase accessibility? Eh mana pili? Increase accessibility ni maksudnya you use Microsoft tools to increase accessibility to all learners in your class. Assuming uh, accessibility tools ni tools apa? Anybody? An immersive example. reader. Yes. One example of an uh, accessibility tool is immersive reader. Apa lagi? Takkan satu je? <laughs> search. Ada aksesibiliti? Ah? Huh? Search, search, search. Ah, uh, ya, macam cari dekat dalam ah uh, itu tu words tu. Okay. Alright. Itu pun boleh. Lagi kalau contohnya you are using PowerPoint, the caption, the subtitles. Kan kalau you kalau you buat presentation dalam dalam uh, team sekarang ni, you can actually on the caption. Kalau kalau orang tu cakap, dia akan tulis kat situ. Alright? So that, those are accessibility tools. Accessibility tools are tools yang akan membantu special cases. Alright, uh, contohnya kalau you ada students yang uh, uh, special students uh, uh, Apa nama ni, uh, katalah uh, OKU Pendengaran Alright, if you have students yang macam tu Then you can turn on the caption You cakap, caption tu akan tulis dekat bawah tu Jadi dia boleh baca Translation uh, Translation, depends on the translation lah Kalau kata you nak guna translation, boleh Alright Alright, macam ni ni, dictation ni dictation ni pun an accessibility tools. Maknanya you can dictate somebody who is uh, have, who has problem with the eyesight, dia boleh dengar your dictation, dia boleh dia boleh capture. Alright? Dan saya rasa kalau dalam insert ni you juga ada audio. Uh, audio, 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 audio. Media ada audio kan? Di audio. Boleh masukkan audio. Ada juga yang uh, mungkin dalam PowerPoint kot yang yang you boleh actually record Also no, dalam OneNote, you actually can record yourself in OneNote and put it in there. So these are all accessibility tools. Tools yang boleh impact the learning of your students especially if they have handicap. Ah uh, itu maksudnya accessibility tools, bukan je letak-letak immersive reader tu bukan shot shock letak kat situ. <laughs> Ada sebabnya. Alright? Macam kita punya situasi uh, uh, immersive reader is actually very good for our students uh, as far as language is concerned. Kalau kata kita nak students kita baca an article which is uh, you know in, in English contohnya. English lah selalunya kan. Then you, they can use the immersive reader to actually help them listen to the uh, text being read, help them understand words that they don't understand by using the dictionary, you know, help them pronounce Those word by using the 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 pronunciation punya tool dan sebagainya. Right? Ah uh, so describe how you leverage Microsoft tools to increase accessibility for all your learners. Jadi you describe lah kalau kata you pernah menggunakan all these tools in your teaching, you you need to describe. I have used immersive readers in my reading comprehension class and this is how I used it. Alright, so you describe dalam 500 karakter ataupun paling tinggi, paling banyak uh, 200, 2000 karakter. Uh, doktor, okay. yeah. Kalau kita menggunakan PowerPoint, rekod tu kita nak letakkan sebagai uh, record, increase tu uh, uh, kita rekod gunakan PowerPoint buat okay. video, right. menghasilkan video menggunakan. Think, uh, yeah, that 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 can also be used as an uh, as apa kata as an accessibility punya tools. Uh, the fact that you are recording it with PowerPoint and then the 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 video is being used by your students. Alright, bila dia tengok pula video tu sambil you record tu nanti you turn on the caption sambil you cakap caption tu keluar. Alright, then bila your students tengok it can be now accessed by student biasa, student yang had pendengaran, student yang tak ada masalah uh, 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 melihat. Itu itu maksudnya accessibility for all learners. Kalau setakat you letak uh, macam contohnya uh, PowerPoint sahaja, kan? Hanya orang yang nampak je lah yang boleh baca. Orang yang tak boleh dengar, orang yang tak boleh lihat, tak nampak. Tak boleh. But if you have the caption on, if you have voice, if you have text, then all three people, all three groups of people are able to use that PowerPoint. If you are creating a content untuk digunakan sebagai your flip flip, flip learning punya blended learning punya approach then kalau dalam kelas you ada students yang bermasalah all all of them are actually able to access bukan setakat satu group saja right itu maksudnya accessibility tools tools yang menambahkan lagi peluang pembelajaran bagi student-student yang mungkin ada challenge Right, the caption is for somebody who cannot hear. The voice is for somebody who cannot see. The text is for text, voice, and is for for a normal person. All right, and kadang-kadang the combination of all three membantu student yang normal ini memahaminya lebih laju lagi, lebih cepat lagi. That's what accessibility tools is all about. All right, so tell ah tell them in your description sini, how do you use this accessibility tools to impact your Uh, uh, students punya learning. Alright? Soalan nombor dua clear? Ada soalan? Uh, Dia ni kena check, what tools do you use and how do they support the different learning needs. Uh, ini ni penting ni, different learning needs. Because dalam kelas kita ada berbeza-beza uh, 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 jenis uh, pelajar. So what are the tools ataupun bagaimana kita menggunakan tools yang ada di dalam Microsoft ni untuk kita memastikan uh, student kita yang mempunyai different needs tadi tu uh, uh, mendapat manfaat. Uh, macam kita, kita kata tadilah, kalau kita guna all the three available uh, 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 uh medium, the listening, the reading and also the, the normal way of uh, ni, then you can actually uh, serve all the different needs of your students. Alright. Okay, yang yeah, nombor dua eh. Nombor tiga. Nombor nah, tiga ni lebih kepada Uh, macam kita selalu buat lah yang sebelum-sebelum ni eh Tell us about a series of lesson, a unit or a project. So you have a choice. Sama ada you nak buat satu satu lesson activity, a series of activity or one project by itself untuk you describe. Alright, you did with your learners that incorporates Microsoft technology for improve learning outcome. This is the keyword. Alright so they want to see that technology is being used to improve the learning outcomes. Jadi macam saya kata tadi awal tadi apa pun teknologi yang you guna untuk support You punya learning activity you, you kita kena nampak atau kita kena serlahkan the effect on the learning itself. Alright how does the tool help your students learn things faster, learn things easier, learn things more effectively. Itu yang kata Improve learning outcomes Alright Contohnya lah Kalau contoh macam ni kan Kalau lah kata kita kata Kita gunakan immersive reader ni Alright Kita assign our students To read something for Contohnya in a science class uh, Kita ajar tentang uh, Solar system Uh, sebelum kita ni, know we are practicing university LD punya ni. Kita nak student buat knowledge construction activity. Uh, kita kata, okay, you can go to Microsoft Edge, uh, go to this particular website, and I want you to read and then summarize to me what you have read. Menggunakan immersive reader, student kita boleh actually dengar benda tu dibaca, boleh tengok dia punya meaning dan sebagainya. Then daripada situ dia faham, dia boleh uh, dia boleh summarizekan uh, uh, pada you whatever that they have read in their own words. Uh, that is how immersive reader contribute to the learning outcome. Okay, without immersive reader sebelum-sebelum ni, memang tak boleh. Dia bah teks bahasa Inggeris, dia tak faham. Alright, uh, that is how. Contoh lah, eh, contoh. Maybe you can do other things with it. Yeah? Okay, so that is one. Eh? And then the, the next part of the soalan is, what 21st century skills were included in the learning and explain in detail how those skills were developed. Nah, ini kalau siapa-siapa yang pernah attend all my uh, webinars dan juga bengkel bang on 21 st CLD I don't think you have any problem with this lah. Alright? Use the rubrics, again look at your learning activity, code the rub uh, code using the rubric first. Dengan aktiviti yang sedia ada ni, if there is collaboration, collaboration at what level? Bila you dah tahu sekarang ni you buat collaboration at level 2, senang you nak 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 reorganize the activity so that you can get collaboration at level 3. If you do not know you are doing collaboration at level 2, you are not able to adjust. Kita tak tahu macam mana nak pergi kalau kita tak tahu di mana kita berada. Alright? So use the rubric as a coding system to get to know where you are at the moment as far as your activity is concerned and then use the rubrics to to tell yourself what to do. So that you can actually bring from level 2 To go to level 3 and seterusnya All right? Nanti bila you capture the Artifact, you capture the evidence You need to show that All right? You need to show Your students punya activity They are doing this because They are actually operating at uh, uh, Collaboration at level 4 you sedang menunjukkan video students you berdiskusi dan at last uh, cari apa namanya dengan menggunakan uh, voting system decide on what to do making decision substantive decision is level 4 of your collaboration All right uh, so that's what it means eh? ni kehendaknya di dalam so, uh, uh, this particular soalan All right then they be specifically Uh, be sure to specifically call out the 21st year LD skill uh, Macam itulah Alright kalau you kata this is collaboration at level 4 Specific level 4 And why? This is the evidence Alright uh, so Dulu-dulu uh, tak ada ni Dulu-dulu <laughs> it was like open ended kan uh, Ada orang kata yes I buat collaboration uh, Self regulation kat sini padahal tak ada pun Alright, ah uh, jadi sekarang ni they want you to actually focus betul-betul faham what 21 CLD is all about because 21 CLD is the basis of digital transformation in your classroom as far as teaching is concerned, right? If you understand the uh, the the kata the foundation of 21 CLD. Uh, you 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 faham macam mana nak buat you know you can actually manipulate your your uh, learning activities yang ada sekarang ni so that you can actually come out with activities that are more impactful for your students alright in order for us to develop the six uh, global competency tu benda-benda ni kena ada se, sepanjang perjalanan student kita di dalam alam persekolahan dia or else at the end nanti they won't be able to get that six competency Alright, okay, so that is that is the that is the main point uh, for this one. Eh, what skills call out specifically at what level dan sebagainya? Use use that rubric rubrics. Alright, and uh, uh, that, that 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 is the other reason why I ask you to be or to register yourself dekat MEC because semua maklumat ni ada dekat MEC. Do the 21st century learning design learning path. Kalau you tak pernah ikuti my my session before this you have to do that because or else you won't know. Kalau you pernah ikuti my session all this while, I think you you dah tahu dah apa bendanya. All right? I have been repeating this for the last five years. <laughs> for the last five years. Yeah? Because this is something that I really believe in. All right? Ah, so tengok yang itu eh. So that is that part. Now, ah, number four ni adalah evidence. Sebelum ni, sway kita tu lah. Ah, sebelum ni, kita tak buat yang part, part tiga ni. Sebelum ni, kita terus buat part empat saja. Kita produce a sway to show. Dalam sway tu kita bagilah tahu sikit-sikit kata kita okay kat sini kita guna this tool, kat sini kita guna uh, this particular one CLD. Uh, right? tapi kita tak pernah explain semasa seperti yang dia require dalam soalan nombor tiga ni. Alright, so soalan nombor empat is provide a link to an example of a learning artifact. Artifact ni uh, contoh, uh, apa nama? Evidence lah. Eh? Evidence to support that. Right, so in the past we have actually done this. Where you guys have, kalau you guna flip grid tu, you take the video. Kalau ada activity tu, you you know you you uh, apa namanya, you video the activity, you put in pictures dan sebagainya. But all this while kita bagi evidence secara general. Whereas this year the requirement is kalau dekat sini ni, kena show, kena show how it impact the learning outcome and what 21 CLD skill are we specifically developing in this particular activity? Alright, jadi bila you nak ambil evidence tu nanti, bila you nak record those things nanti, make sure apa yang you cakap dekat nombor tiga ni, itulah yang you akan support. Itulah yang you akan capture. Alright, in order for you to support what you claim in number three. Okay, I'm going to you said at number three, you are actually uh, trying to, to develop the students' ability to collaborate at level four, meaning that you want the students to be able to actually uh, discuss things, you know, uh, uh, and then at the end of the discussion, make a decision together by, uh, by proper means, contohnya, uh, pro, uh, uh, proper processes. Contohnya. All right, so other uh, students, buat uh, voting, uh, those kind of things. So, those processes you can capture for you to. Support your claim uh, Dekat nombor 3 Bila you kata uh, This particular activity Is uh, uh, Getting the student Or is focusing on students Developing their collaborative skill At level 4 Alright Okay Kalau lah katakan you are You kata this particular activity Is focusing on develop Developing students ability To do knowledge construction At level At level 3 knowledge construction at level 3 is applying to a new context kan so that the the activity that you need to capture is activity di mana whatever that you have taught the students you give them the opportunity to apply it in a new context Um, macam selalu contoh yang saya bagi ialah kalau kata you mengajar mathematics, uh, perimeter dan sebagainya. Alright, and at the end of that activity itu, in order for your students to apply that knowledge to a new context, is you menggunakan Minecraft, you suruh dia benda rumah, contohnya. All right. Uh, so that activity is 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 being done to support uh, knowledge construction at level three, which is taking whatever that they have learned, the theory part, and apply it in into a new situation nak suka buat rumah betul memang tak boleh kan tapi minecraft ada kita boleh menggunakan uh, dia uh, atau apa namanya mungkin menggunakan minecraft untuk dia bina rumah ataupun at a lower at a lower level of uh, technology use dalam sekarang ni powerpoint you boleh guna 3D punya tu Maybe there is something that you can actually do Based on apa yang dia belajar dari segi Perimeter, circumferences dan sebagainya You ask them to develop something Menggunakan uh, uh, PowerPoint 3D uh, A structure ke apa ke So that they can actually apply What they have learned in in, in the class To a real uh, Situation Using PowerPoint, contohnya Applying it into new context uh, Jadi You kena capture benda tu lah untuk nak support what Whatever that you have claim in uh, Point number 3 Okay? Ah, uh, dia kata you can even use screenshot, video, whatever, sway ke, whatever that you want tu lah. Alright? Ah, uh, dekat sini pun sama juga. Saya punya suggestion is just use sway. Ah, uh, develop uh, ni, uh, capture everything and put it in sway. Sebab nanti senang you nak bagi URL. Kalau you buat dalam benda lain, nanti you kena upload pula ke OneDrive dan sebagainya. Might as well go ahead and use sway. Sebab sway pun macam-macam benda yang you boleh insert. You boleh insert video, you boleh insert voice dan sebagainya So might as well just go, go ahead and use way Because you need to provide the link Ada ah, Dekat sini nanti for them to For them to check out Alright, nah, ini macam, -macam kata, saya kata tadi lah This part actually is what we have done before Memang sebelum-sebelum ni kita buat benda ni Cuma kita tak pernah explain Alright, kita tak pernah explain apa benda yang kita sedang buat ni actually And how the tools is actually helping to impact the learning process Alright? Ada soalan tak so far kat sini? Are we okay? This is basically... Okay, nak tanya soalan? Boleh, boleh. Uh, Doktor, kalau misalnya kita punya yang MEC tu, set kita semua ada dalam dekat akaun yang sekolah kan? Kita nak transfer semua data tu ke akaun personal boleh ke? Uh, you kena minta support buatkan. Boleh, boleh. Ah uh, support tu nak minta oh, macam mana eh kita punya admin ke ataupun ada support Microsoft uh, daripada Microsoft sendiri uh, de dekat, dekat MEC tu ada dekat situ supportnya nanti mm. you boleh uh, boleh minta tolong minta dia orang uh, dulu saya merge uh, saya ada dua account satu my gmail dan satu my outlook but now i want it to just be in my outlook so i ask them to actually merge my account ah uh, mm. kalau macam uh, transfer tu boleh kot okay. nak uh, cuba tanya ha, -ha. Right. Cuma terima kasih kalau tak pengsan ya, nak, nak, nak dapat balik sebesar tu. Okay, Assalamualaikum. <laughs> ya. Yeah. Itu sebabnya yang baru, yang baru, yang baru nak register guna personal email. <laughs> alright, memudahkan cerita. Okay, alright. So any question on number four? Clear tak number four? Number four is actually your learning activity. This is your hack lesson plan. Sebelum ni kita buat hack lesson plan tapi kita tak pernah explain in words kita tak pernah cerita apa benda yang actually yang kita buat ni. Cuma kita kita bagikan uh, ini sebelum ni, ni sekarang. Alright, tapi sama ada it really impacted our students learning ke tidak, kita tak pernah cerita. Alright, so this time they want us to clearly describe how the, the change from the old traditional way to using Microsoft technology impact in your students learning. Itu je bezanya antara this year dengan yang sebelum-sebelum ni especially tahun 2000 2018 19 20 lah yang tu kita memang kita punya kita kita, kita kita look very closely at the at the sway that you presented right ah so that is the ah that is the requirement for this one alright ada tak soalan lain untuk number 4 Okay, clear eh Okay, nombor 5 Nah, oh, ini samalah tadi tu yang dengan kat, kat, atas yang tadi kan. Describe what the artifact, the result of the student learning in which you shared a link, how it demonstrate the desired learning objective and how Microsoft tools were critical. Again eh, dia nak tengok sama ada penggunaan tools itu adalah penggunaan yang orang kata betul-betul uh, membantulah. We do not use tools for the sake of using tools. dia tak nak macam tu. Dia uh, nak kalau kata kita menggunakan uh, immersive reader, that immersive reader is actually helping in the student's learning. Not because orang lain guna, kita pun nak guna. Uh, tapi tidak membantu dalam pembelajaran our students. Okay, so this is, bila kita dah bagi tujuh artefak ni, uh, whatever that we claim sini kita dah capture. Dan dekat sini kita describe lagi how it help in terms of... Uh, Uh, mencapai learning objective yang kita ada Dan bagaimana Microsoft tools ini Be, uh, be the uh, critical effect As far as uh, uh, a Critical part in contributing To the achievement Of the learning objectives Alright Okay, so those are tiga, empat, lima adalah about your hack lesson plan. Alright, dulu-dulu kita panggil hack lesson plan lah. Sekarang ni bolehlah kita call hack lesson plan juga. Tapi sekarang ni the hack lesson plan is more, is more detail. Ah, uh, bukan setakat uh, just one liner macam selalu saya tunjuk tu kan. Ah, uh, kita kena describe sedikit tentang apa yang kita ah uh, uh, dalam aktiviti tu, apa actually impact yang ada then how how does the Microsoft tools actually help in achieving those objectives. Okay. Okay. Part six. Ah, ha, ini satu soalan. This is more of your professional development. You dan juga how you contribute to your community. Kat sekolah ke ataupun community yang you yang you uh, menjadi ahli. If you are a member of digital classroom contohnya, Uh, have you participate in any of the webinars have you uh, given uh, you know uh, share your your thoughts ataupun mungkin kalau tak sampai ke situ in your school pernah tak you organize a uh, set uh, uh, ladap punya session where you presented uh, to your colleagues pernah tak you bantu kawan-kawan uh, contohnya kalau kata menggunakan MEC tu kan ada yang kita mungkin kawan-kawan kita tak berapa nak faham pernah tak you help in terms of uh, take one of the MEC courses and I uh, you know use it as a basis of your training for your key for your friends benda-benda macam tu so this number six ni two examples of how you have supported both your own learning and the learning and growth of your colleagues uh, ha, maknanya apa aktiviti yang telah you buat uh, untuk you uh, untuk pembinaan diri you sendiri dan juga community sekolah you lah kawan-kawan kat sekolah lah maknanya right that's the activity that you completed and let And how, sorry, describe the activity uh, That you completed and led And the result of better teaching And learning Okay, so this is basically uh, Sama lah, ini soalan ini uh, Dia merujuk Kepada soalan yang sebelum ni dia tanya What are you going to do Or why do you want to be a Microsoft Innovative educator, contohnya Alright, nah, selalu dulu kita jawab benda-benda Macam ni kan, nah, sekarang ni dia minta you describe Apa yang you telah buat Bukannya apa yang you akan buat right? apa yang you telah buat in actually supported your own learning. Uh, apa namanya supported our own learning ni mudahlah. Maknanya kalau you dah pernah attend bengkel-bengkel macam ni, then this is a, professional development activity yang you can quote. Alright? Uh, supported your colleagues learning. Apa contribution you kepada the community itself? Alright? Kalau tak community jauh pun, community dekat, which is your school. Have you helped your friends dan sebagainya? Alright? So this is encouraging uh, towards uh, uh, becoming a, a professional educator. Okay, uh, so that is uh, number six. Again, describe <coughs> the activity that you have done uh, all this while. Okay, so enam soalan bagi phase ketiga ni yang you kena complete, okay, yang mungkin mengambil sedikit masa ialah tiga, empat, lima ni lah. Eh? Uh, yang lain-lain tu you just have to describe and what not. Okay, untuk tiga, empat dan lima ni ada dua option. Uh, saya tahu ada guru-guru yang daripada awal PKP hari itu dah pernah dah pun menggunakan uh, Microsoft Teams dan uh, you know all the Microsoft technology dalam dia punya uh, pembelajaran dan pendidikan. If you have done that and if you have captured katakanlah katalah <coughs> dalam Microsoft Teams bila you mengajar tu, you record contohnya. You can use those, alright, uh, to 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 become the artifacts of what you what you have been teaching dan sebagainya. Provided, ni tadilah. Provided that masa you buat tu pun, you were thinking of the 21 CLD dan sebagainya. Alright? Ha, jadi kalau ada benda tu, maknanya you can already uh, edit your video dan sebagainya for you to actually prove. Dalam this particular exercise atau dalam this particular activity, I am focusing on developing my student skill communication. Contoh eh, skill communication. Alright? So what are some of the evidences? uh, first stage we were uh, we were doing uh, uh, practice uh, you know within within uh, within within the classroom uh, using Microsoft Teams, right? And then at the end of the journey, we went and participate in the uh, uh, there was one pro program. I think the uh, teachers in Tawau and some of our teachers here participate. Yang yang happiness too. Alright, I uh, we participated in this happiness punya ni uh, uh, organized by Mr. Promot. kau tak tahu kau tak cerak saya namanya in India. Alright, and this particular program is being uh, uh, participated by uh, uh, students from Russia, students from Pakistan, students from India dan sebagainya. This is the best place for my students to develop their ability to have skill communication. Ha uh, begitu. Alright, ah, contohnya lah. You, jadi maknanya you ambil video whatever your participation dalam team tadi tu as a support to that. Because that is actually an, a good example of how skill communication can be can be developed. Skill communication at what level? Skill communication at level 5 or level 4. The highest is level 4, I think. Alright, targeted audience and also multimodal. Ah, ha, begitu. Right? Nah, jadi kalau sesiapa antara kita yang telah uh, telah uh, ada aktiviti-aktiviti yang macam tu, yang you dah ada rakamannya, you pernah ambil gambar, I'm sure a lot of you ambil gambar sebab saya tengok dekat Facebook memang banyak, kan? <laughs> ha, uh, those are the pictures that you actually put together to uh, to to prove uh, uh, that particular activity that you are doing. Alright? Uh, so, that is one option yang you ada. If you already have been doing that for the last uh, You know, this PKP thing uh, That you can use Ataupun semasa sekolah buka sekejap hari itu You ada menjalankan aktiviti Yang menggunakan Microsoft tools to support Pun boleh uh, then you, Provided you capture lah sebab kita nakkan Evidence, so the artifacts tu Kalau tak ada yang itu What you can do is actually organ, uh, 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 Create one activity Yang you akan guna as soon as school are open Alright implement that activity, capture the necessary artifact, and that you can use uh, for your submission. All right? You have until July 8. Sekolah buka bila? Ada masa tak lagi rasanya? Dia perlu one week je cukup lah. At least you have a few sessions dengan students Where you can actually uh, implement This activity that you want to do uh, Kalau kata first session tu tak berapa nak cantik uh, or, uh, re Reorganize, realign uh, Implement you know the next session uh, Gunakan benda yang sama uh, Again capture you know And then you can actually use that as your As your artifact All right? So two choices, sama ada Use existing uh, past activity That you have done that you Such a consciousness, you have actually focused on the 21 CLD and you have actually recorded the evidence. You can use that if you do not have that, then the option the other option is for now you do a hack lesson plan. Uh, then when schools open, implement <clears throat> all right. Uh, buatkan, uh, dar daripada situ, the uh, get the necessary evidence <coughs> for you to support. Uh, number three and number four, all right. Okay, soalan. Any question? Jangan jangan rasa overwhelmed, Tak tak actually tak susah mana pun. Um, especially for those of returning MIEs, you have done this before. Cuma sikit saja nak kena tweak is the description itu je, right? Uh, but all this while we are we are actually operating already on the on the on the, on the right uh, path. The only difference from from previously is that you need to actually understand really understand uh, the activity that you do and be able to describe as far as the impact is concerned and also the tools that are you that you are using. Okay. Okay, kat bawah ni kalau you tengok nanti kalau you download this particular document, kat bawah ni are all the resources that you uh, that you can uh, go to in order for you to uh, in order for you to apa nama ni jawab soalan-soalan ke atas tu lah. Kalau kata you tak pernah lagi tengok benda-benda ni. Ha, kan? Ha. Alright? Okey, ada soalan tak senyap je ni? Dia orang tengah susah hadam tu. <laughs> susah hati terusnya. <laughs> Jangan susah hati. <laughs> Actually this is something that you always you you memang pernah buat pun as, as teachers I'm sure you have done all of this. Cuma macam saya kata tadi lah sebelum ni kita tak pernah document. Kita tak pernah tulis, kita tak pernah fikir pun. We do it some as our second nature. But now kita kena <coughs> Uh, uh, in order for us to do the description uh, to prove that you know we know what we are doing actually alright kita kalau kita kata we are actually doing self regulation betul betul self regulation lah alright tengok rubrik self regulation tu dia perlukan apa and then the evidence support that alright uh, self regulation dia tak semestinya uh, whatever uh, skill that you are focusing on tak semestinya uh, highest level you just describe at what level you are doing it Okay, actually I'm doing knowledge, knowledge construction only at level 3, contohnya. Alright so support lah level 3 tu dia tak semestinya kena interdisciplinary contohnya. Alright we don't have time to actually work with another teacher for the moment Bukan benda ni dah, dah dah lambat kan jadi uh, individual work jadi tak akan sampai lah level 5 tu. Alright and because level 5 is interdisciplinary so you you just stop at level 4 lah. Alright I'm doing language, long uh, knowledge construction at level 4 which is this this and this. Okay and this is the activity that I do and this is the artifact that supports. Ah uh, begitu. Uh, Assalamualaikum cik doktor. Salam. Ha uh, saya Faiza. Uh, ah doktor, saya dah buka dah Word ni kan, dokumen Word ni. Um everything that means semua kita kena ready kan dalam all this ah uh, dokumen Word and then submission tu ke ada link nantilah untuk kita submit eh. Ah uh, dia dia saya punya suggestion uh, apa nama ni you sediakan ah uh, kat luar dulu, nanti bila you pergi ke link ni submission punya link kat sini dia event core punya tu submission punya link is here nanti dia akan keluar portal macam kita masuk a uh, macam kita masuk biasa last year lah oh kan ha uh, cuma uh, kita punya suggestion kalau kita si, you tengok dekat Microsoft uh, MIE punya community tu pun ramai yang kata prepare dulu sebelum you masuk sini kalau tidak nanti you kena dua tiga kali masuk satu, yang keduanya bila you dah masuk dua tiga kali sebab sistem ni sistem baru Alright, okay. ah, takutnya hilang <laughs> Okay, Michael Harvey yang dekat Johor tu dia masuk Dia kata dia dapat email kata berjaya Lepas tu dia tengok kat event call dekat rejected Oh ah hmm. jadi benda buat sistem ni sistem baru dia, dia ah, orang kata Belum berapa nak stable lah, they are working on it Jadi to prevent For uh, uh, us from losing all our data Kan buat dulu dalam microsoft word ikut plan uh, ikut uh, dia punya skema ni kemudian nanti you just cut and paste kat dalam sana in case something happen to that system you masih ada lagi yang your hard copy ni ah hmm. uh, ah uh, hmm. kebanyakan orang macam uh, yang uh, yang yang apa yang macam kita punya uh, incubator school hari tu tu macam tulah dah masuk semua tukar pula sistem kena retype kan? Ah, oh. uh, we don't have the time sebab so, kita punya window ni sekarang ni sampai Julai nak Julai 8. So whatever it is, prepare outside ni. Nanti you just copy paste masukkan ke dalam the the uh, portal tu. And then kalau kata tak ada isu, then okey lah. Alright. Okay. Kalau katakan ada apa-apa yang berlaku, kita ada hard copy lagi yang boleh kita gunakan untuk nak buat the second time. Ha, tak adalah kita cari-cari semula nak fikir pula nak tulis apa lah lepas ni dan sebagainya kan. Hmm. Faham? Alright. Ha, okay. Uh, terima kasih, Dr. Sama. right? so this is the portal that you need to go to for your nomination. Okay? Haa, uh, doktor. Assalamualaikum. Yeah. Waalaikumsalam. Okay, doktor. Uh, saya nak tanya berkaitan dengan uh, soalan nombor tiga tu kan? Okay, soalan okay. nombor tiga tu. Dia ha? minta kita uh, nyatakan sama ada series of lesson, unit atau projek. Okay, ha. kalau saya faham tu maksudnya projek bersama pelajar. Okay, boleh tak kalau contohnya kita ada projek bersama dengan guru. Maksudnya guru tu sebagai learners kita. Unless you are teacher trainer. Okay. <laughs> ha. uh, kan. Kalau you mengajar kelas, I think it, uh, preferable is for you to uh, include dengan yang student. Okay. okay wait. Ha. Kalau macam kata macam uh, uh, cikgu Sharifah ke memang dah teacher trainer kan macam cikgu N. atau uh, lain cerita. Sebab dia position dia as a teacher trainer. But if you are a teacher, I think they want to see you with the students. Okay. okay baik-baik terima kasih okay ah jadi untuk cikgu tu boleh masukkan dalam part uh, what you have done with your colleague ah yes ah yang tu boleh yang professional development tu itu soalan nombor enam eh soalan nombor enam yes this one Alright, carry big masuk Ya, yeah, siapa tadi yang nak tanya soalan, please. Uh, saya Faiza, uh, doktor. Hmm. Doktor saya dah cuba buka kan, doktor sebut yang apa tu, uh, link untuk submission tu. Bila hmm. dia buka, dia punya paparan tu, dia minta sign in. So sign in, kita guna email apa ya? Uh, you pernah register tak lagi? Um, masuk masuk doktor register je ni mas. Lassie, Lassie Lass tak M I dah? Uh, ah yeah. Tafi ah, guna lah cuba guna Lasia punya tu. Boleh kan Zul? Lasia punya kan? Oh, gunakan uh, email yang MEC. Selalunya yang dia lepas. uh, dia akan apa? Singkan dengan email MEC cikgu. Ah, faham. Oh, guna email MEC eh? Ah, ya yeah, ah. betul. Oh, okey okey. Kalau kata okay, this is okay. the first time maknanya you register dululah bila re you register tu pun juga guna email MEC. Ah faham. Ha. Ah. Okey, terima kasih doktor. Alright. Okay, ada siapa lagi? Kalau ada soalan kena tanya sekarang sebab I so rasa you don't have the time kita tak ada masa nak buat another round sebabnya kena buat kerja dah lah. Okay, <laughs> because right? next week is already June so you have the whole of June to implement your, kalau you are doing a new activity uh, it's uh, you are the the whole of June to implement to capture your artifact dan sebagainya so that you can be ready to uh, submit at least first of July. Alright, supaya so you make uh, make up the time sampai Julai 8 tu. Uh, anything before Julai 8, kalau fail, you boleh resubmit. Kalau after Julai 8 tu, dah tak boleh dah. Because you don't, I don't think they have the time. Ataupun dia dah close. You can, you don't have the time. Okay, so you have the whole month of June To, uh, for those of you who are going to do a new uh, activity, uh, you can prepare now. Um, uh, you know, whenever you or whenever you have the uh, uh, availability of your students, you can do implement the uh, learning activity, capture all the necessary artifacts, then you can actually do your submission. Right. So, if you have any questions uh, along the way. Uh, you can reach out to us. Saya boleh, Cik Zul boleh dan some of the seniors yang uh, memang uh, Cikgu Fazli contohnya, you know, who have been doing this for uh, for a long, a long time. Yeah, uh, boleh tanya. We can, you can reach out to any one of us. Uh, we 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 will we will help you as much as we can. Alright. Uh, saya nak saya nak tengoklah seramai mungkin guru-guru kita uh, apply for MIE ini. Because to so, me this is a, this is a process yang akan memaksa diri kita sendiri untuk melihat uh, where we are as far as the use the use of technology dalam our teaching and learning process. Kalau orang tak paksa kita tak kita tak nak tengok kan. Ha, jadi ni, ni lah diri kita. <laughs> Alright supaya uh, we know where we are. Because kita tak tahu lagi sampai bila this PPDAP ni ataupun this covid ni akan berada dengan kita and we need to actually uh, uh, profit be proficient in the available technology for us to actually be more effective as far as our teaching and learning is concerned. Alright, Zoli nak kata apa tadi? Oh tak, so far ada dah beberapa orang lah cikgu yang dah hantar. Ah uh, okay. Ada tak yang lepas ke uh, level 3? Tak tahu lagi eh? Oh tak tahu lagi. Okay Those of you who have actually sent uh, Dapat tak email Mengatakan you are successful Dia akan hantar email selalunya Akan mengatakan You are now uh, You are now uh, Set for level 3 Or something like that lah Alright uh, Those of you kalau yang ada tu Post-post uh, lah dekat Facebook Supaya Encourage the rest to do Kan uh, Kita celebrate lah Kita celebrate Dia orang kata The uh, success you know, uh, then it can be also a, a motivation to the rest. Alright, any any other so, uh, soalan lain? Ada apa-apa lagi? Ada apa-apa pertanyaan based on these three phases? Most importantly is actually phase three. Phase three tu uh, something that you need to do, you need to implement. Kan? Phase one, phase two tu jawab soalan je. Phase two tu, again, you can strategize, uh, you know, work together with a, with a colleague dan sebagainya, uh, make sure, you know, Ah, uh, you do a, a few more courses dalam uh, dalam MEC, and then look at the things yang uh, the features features yang di dalam uh, uh, apa nama di dalam uh, Microsoft uh, tools yang ada. Uh, try and use you know a more advanced features ataupun features yang terlebih sikit daripada yang biasa kita guna, alright? Ah, uh, dan those those kind of things, yeah. That that will probably be able to add a, a few more points to your uh, to your application. All right? Ah, uh, yang tiga ni dia tak ada point, dia tak tahu dia akan dilihat secara menyeluruh. All right? Ah, uh, so you need to you need to do that. Okay? Alright. If not, then ah uh, as usual ah uh, tak tolong sangat-sangat uh, for teachers to ah uh, do this ah uh, do this ah uh, apa kata uh, survey for me ah uh, ini untuk kita rekodkan hari ni kita ada training. Alright, uh, very short survey. Survey ada 6 questions sahaja uh, dan ada ruang untuk you tulis uh, feedback dan sebagainya. So you can uh, give me feedback or suggestion ataupun uh, there's anything that you want me to address tapi is uh, tak ada nama kan. Jadi kita tak tahulah siapa yang tulis benda-benda tu unless you want to put your name there Uh you know, then we can address uh, the the thing, yeah. So please do this uh, for the next 2-3 minutes sambil you buat Uh, if you add the, que add the questions, Ryan, uh, you can also ask me. Siapa yang kat dalam grup kita ni yang uh, tak pernah lagi uh, dengar attend ataupun baca ah uh, 21CLD have not done it in the MEC have not attended any of uh, uh, my my seminar uh, my bengkel ke ataupun bengkel-bengkel DCA yang pernah juga buat tentang 21CLD ada tak cuba angkat tangan Kalau tak kalau tak pernah lagi uh, I think there are lots of videos uh, uh, that we have already created. Boleh je dekat YouTube, I rasa ada. Uh, but if there is a need for you, uh, for us to just, you know, uh, buat uh, a session uh, on uh, just looking at M uh, 21CLD ni, uh, boleh saja you organize and let me know. Uh, then we can see what we can do. Oh, ada juga ramai juga. Aik, Bella pun tak pernah ke? <laughs> Biar benar. Okay. Uh, again eh, again uh, kita punya intention saya especially saya dengan Zola eh, kita nak seramai mungkin uh, guru uh, qualify for MIEE uh, because we think that it is something that can actually help uh, dan juga uh, walaupun mungkin tahun ini masih lagi tak boleh nak pergi ke itu 2 uh, overseas uh, tapi to me the process tu yang penting right macam saya kata tadi lah this is a way of forcing ourselves uh, on our own uh, personal capacity uh, to get to know uh, as far as technology uh, being used in the classroom supaya bila you guna teknologi tu it's benar-benar menggunakan teknologi untuk menghasilkan kemenjadian murid uh, bukan menggunakan teknologi itu sebab uh, you know it is there and everybody else is using it so i'm using it as well uh, kita tak nak lah macam tu kan uh, Nombor 6205 <laughs> uh, Alright okay Then uh, dah siap ya da, da, Apa nama Survey dah siap Okay This is uh, Redeem code uh, Untuk uh, You redeem Dekat MEC So for those of you Who are already in MEC uh, You just Click on your profile picture and put this code in the uh, redeem code tu for you to claim your points. Untuk uh, webinar begini uh, you will only get points. Tidak ada cert dan uh, badge. Cert dan badge ini selalunya hanya ada, ke, ada pada courses-courses yang available in uh, MEC. Tetapi di dalam you punya uh, transcript akan ada tertulis customized course and then the points. Right? Cuma tidak ada set dengan uh, tidak ada set dengan badge lah. Set dengan batch tu cuma di diberi uh, bila you buat courses melalui MEC itu sendiri. Alright, so that's all I have to share with you today. I hope uh, perkongsian saya telah memberi uh, penjelasan yang uh, yang jelas uh, untuk you uh, mula uh, untuk uh, bersiap sedia untuk uh, uh, self nominate uh, for this MIEE punya uh, cohort 2022. -20. 2021 2022 ataupun FY22. Alright? Ah uh, so again macam saya kata tadi, uh, we are all uh, available in any uh, whether is WhatsApp ke Telegram ke. If you have any question, just reach out. Ah uh, we we will try and help you as much as we can. Okay? So back to you Zul Thank you. Alright. Alhamdulillah. Thank you very much ah uh, Dr. Azma Ha, ini bukan kali yang kali presenter eh. <laughs> ha Indonesia panggil Singapura, ha, Indonesia pun ada panggil baru-baru ni 250 daripada Jawa eh. Ha, so kita lah ada insan seperti Dr Azma yang ha, bersedia untuk mencurahkan bakti dan ilmu eh. Ha, tidak dikenakan sebarang orang kata charge ataupun perkhidmatan eh kepada semua ilmu yang diberikan hanyalah ikhlas untuk semua ha, pendidik agar kita sama-sama dapatlah, um, orang kata terus maju dalam pendidikan terutamanya di Malaysia ni. Dan uh, saya ingin uh, sharekan sedikit uh, reflection. Okay, uh, so ada beberapa reflection take out untuk hari ini. Yang pertama anda yang masih belum uh, menjadi uh, ahli di community Microsoft Educator Center bolehlah pergi dan mendaftarkan diri anda sila gunakan email peribadi anda. Dan yang kedua, kepada MIE expert ataupun MIE yang baru, anda bolehlah start collecting evidence dan working through this question. Anda boleh dapatkan soalan yang Dr. Azma sharekan tadi dalam bentuk word di aka.ms slash MIEE questions FY2022. Itu eh? To plan your nomination lah. So penting untuk kita isi uh, sebelum kita uh, Masukkan dalam sistem ya, seperti yang Dr Azmar kata tadilah uh, Supaya kita senang eh, uh, untuk kita copy dan paste Dan mungkin waktu kita nak isi tu nanti uh, ayat dia panjang So kita boleh alter balik, kita boleh edit balik So memudahkan kitalah uh, Dan kita boleh buat semakan dengan guru bahasa Inggeris Dari segi tata bahasa dan sebagainya Okay so disarankan uh, amalan terbaik untuk anda download dahulu soalan-soalan dalam bentuk format word daka.ms/miee question fy22 untuk anda isi segala maklumat yang diperlukan untuk fasa 1, 2 dan juga 3. Dan selepas anda selesai, anda rasa dah uh, mutamat, confirm untuk anda hantar, anda boleh terus pergi ke aka.ms/edu nomination. So memang tarikh tutup dia adalah Julai 15 tetapi anda dinasihatkan untuk hantar lebih awal iaitu 8 Julai. Sekiranya terjadi ataupun anda uh, dapat email rejection, okay, anda boleh lagi hantar balik uh, sebelum uh, 15 Julai. Okay. Uh, jangan tunggu sampai uh, Julai 15, 15 Julai baru nak hantar. Uh, nanti takut nanti uh, dah punya tu tak dapat approval then... Uh, rugilah. Eh. Uh, so kita hantar sebelum 8. So um, daripada sudut positifnya, uh, tahun ni ramai yang kata uh, method baru ni susah. So mungkin anda bila hantar tu peluang untuk anda dapat lagi cerah. <laughs> Sebab ramai tak hantar, anda hantar anda pun boleh dapat kan. Uh, so kita tengok daripada sudut positif lah. Okay seterusnya, <coughs> um, untuk uh, soalan Cikgu Aisyah tadi, sekiranya anda ada uh, isu ataupun anda ingin um, mengubah credential eh, uh, anda, maksud dia kat sini kalau anda guna credential organisasi macam uh, email MOE ke, email sekolah ke dan anda ingin ubah kepada email personal then anda boleh log tiket dekat aka.ms.edu support. Eh. Saya ulang aka.ms slash edu support. yang ini sekiranya cikgu-cikgu ada isu apa-apa sajalah. Eh, nak tukar batch ke, nak tukar credential ke, transkrip hilang ke dan sebagainya. Anda boleh pergi ke link tersebut dan anda boleh log tiket. Eh. Log tiket ni maksud dia hantar report lah. nanti ada support team akan hubungi cikgu lah. so berapa pantas? selalunya dalam masa tiga hari bekerja. Okay. Alright dan kita teruskan untuk sekolah incubator eh untuk sekolah inkubator uh, yang apply untuk showcase school uh, tujuan kita menghantar nomination untuk MIE expert uh, lain tak bukan ialah untuk memenuhi kriteria yang kedua ataupun metrik yang kedua iaitu uh, 3% daripada total of educators di sekolah haruslah menjadi MIE expert okey so uh, di sini saya dapat lihatlah Eh, Hajar Norida. Okey, terima kasih Puan uh, kerana sudi uh, hadir bersama dan uh, Cikgu Azam pun ada. Okey, uh, Cikgu Azmi pun ada eh. Uh, wakil Cikgu Azmi, Cikgu Najmi pun ada. Okey. Uh, so, uh, inilah dia punya kriteria yang perlu dipenuhi untuk uh, showcase school nomination iaitu 3% sahaja daripada total guru-guru uh, di sekolah dan yang terakhir sekali kami daripada mewakili Content Capital ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada puan Safia binti Muhammad Wardi iaitu guru besar sekolah SK Tiara Permai kerana sudilah bekerjasama untuk menganjurkan webinar ini dan juga tak lupa kepada cikgu Fazila yang sudi untuk bekerjasamalah untuk menghasilkan uh, webinar pada hari ini. So recording dia, uh, Cikgu Faz uh, telah buat recording dan dia akan uh, share kepada kita nanti dan kita akan upload di uh, platform untuk kita share kepada semualah eh, di telegram dan sebagainya. Jadi itu sahaja untuk hari ini, kita pun dah nak dekat 4.30. Saya ucapkan ribuan terima kasih uh, kepada seluruh uh, warga pendidik, uh, guru besar, pengetua guru-guru uh, yang hadir pada hari ini uh, dan uh, atas uh, orang kata masa yang diberikan uh, kami bersedia untuk membantu anda sekiranya ada soalan uh, ataupun pertanyaan anda boleh hubungi kami uh, dan kami akan cubalah untuk bantu okey so saya mengucapkan ribuan terima, terima kasih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semoga kita berjumpa lagi di masa akan datang uh, have a nice weekend Jaga diri, jaga uh, kita, jaga kita insyaAllah. Alright, okay, Assalamualaikum. Azul. So, boleh kita tangkap gambar? Oh nak tangkap gambar? Boleh boleh. Ya ya ya. Kalau tangkap gambar. Ya, ada request kan, daripada uh, penganjur kita. Kita nak tangkap gambar bersama. Siapa yang ada video uh, yang patut syariah tu boleh buka video lah. <laughs> kita angkat gambar bersama-sama. Eh, InsyaAllah. Uh, okay. okay. Saya, saya ambil yang besar sikit. Okay, yang ni. Okey data semua dah ada dalam. So, kita start spot lighting. Ah, dia tak buka lagi tu kan? Eh? Uh, ni paparan saya. Oh, okey. Ah, okey. Okey, uh, nak tukar satu lagi eh? Kita tukar satu lagi, change screen. Sim. Okay. Um, ya, Kak Fas? Nak tukar sim? So, satu lagi, tukar, tukar sim. Oh, tukar. Ha, tukar, one more. Okay. okay. Nak tukar yang mana? Yang putih? Kasih putih. Ha, okay, yang ni, yang ni. Yang mana tukar? <laughs> eh, tak nampak eh? Oh tak, sebab saya tengah share screen saya. Oh, Kakak okay. nak share screen. Saya akan tangkap gambar. Uh, saya rasa ada yang lain akan tangkap. Okey. ah. Uh, uh. Okey. Uh, dua dan tambah satu lagi screen warna putih. Screen warna putih. Ah, uh, warna putih. Ah, uh, okey. Dah dah. Ah, uh, alright. Uh, okey. Right. Okay. Okay. Okay, Zul. Okay, so, uh, back to you. okay. Alright, terima kasih semua cikgu-cikgu. Uh, oh, ramai ada ni yang saya kenal ni. Alhamdulillah. <laughs> Alhamdulillah. Terima kasih. Uh, terima kasih. Terima kasih. Terima ya. kasih semua. Semang. Assalamualaikum. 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 Alright. Right. Jangan okay. lupa klik okay. button left eh. Nanti ah, yeah. stay je sampai habis. Thank you. Ah, cikgu ni malam Bye. ada. Hai cikgu ni malam. thank you. Ah, Wow. Cik Zul lama tak jumpa. Thank you. Thank you guys. Okay thank, so okay, thank so okay, thank you everyone. Okay, thank you, guys. Guys. Okay, Terima kasih semua. Dr. Yes. Okay. Saya tanya Kak okay, Pan. Okay, everything, okay. everything. Terima kasih Cikgu Fazila. Okay, thank you Dr. Azma, okay. Okay. Dr. Zul. Najmi, <laughs> jumpa esok. Terima kasih, Doktor. <laughs> Cikgu <laughs> Cik Nirmala. Terima kasih. <laughs> ya, yeah, nice to meet you. Bye-bye. Bye-bye. Ramai yang kita kenal di sini. Bye-bye. <laughs> thank you, Kak. Kak thank you for the invitation.